masibuya ke hayibo wenza njani umajor wenza njani umajor hayibo wenza njani umajor wenza njani umajor hayibo wenza njani ulead wenza njani ubase hayibo wenza Seliso yethu ngomqonqozo festiren. Sebecela umphuswekile mfethu. Ithe hamba naye kuphela nenyanga ngokufethu hamba. Awunokucela iswekile sekuphela nenyanga manje kawahambe phela. Andithi ndinayo fethu andinayo. Awahambe. Selike wena wenza ntoni apha ebomini like because awenza fokol wena and andibona ubugrand esikela because awuphushi needs awukho phezu koline wenza ntoni apha ebomini Mina ngifocus esikela nezwe ezina ndizinhle. ngomso ya ndine-interview mna from ispan interview ngomso ispan ndizofumana nepha Hayi. Yakwazi uthetha English ke ngo? ya wena ucwanda yintoni andifani andinguye kalo you know what I'm saying I don't fuck you know what I'm saying hayi ndizoyifumana la wethu boba nethemba xa ngumntu ndizofumana pha Do ba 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 do boo do a boo ba do ba do boo boo ba do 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 boo do a boo ba do ba do boo boo ba do. next olandelayo ingaba indawo yiyo le ndikuyo Molo nawe mhlekazi. molo bhuti mani bendilandela i-CV yam kuthiwa i-CV yam ngithumele ku-room 14 ingaba nguwo lo Ufike kanye endaweni eright mhlekazi. bhuti mani nantsi i-CV yam kayitshoke Oh nguwe lo mhlekazi. Hayilwe uze endaweni eright. Uze endaweni eright mhlekazi. engola ibura khona isitulo na Sefuna isitulo ufike endaweni yami. Mhlekazi imbeko. Uyafika esibhali ufuna isibhali kum. Lindela umnikwa ndim izinto. bura ithini into ngoku ithini into ngoku bekudala ndilapha xesha ndiyalibona abone bura awusosho ndibone into yachoba ufuna ndiyijongele ngoku Izinto zosebenza ezi. abantu bachoba njani Imake inyawo mani usalufika endaweni sokuchopha. bura Imbeko xesha Yo bengicaba nalesiva. Boy. endoplus Kanjani? lo sangumfumane esikolweni wena Indawo yami. wafumana uzethu uyabonakala wena ubekwe nje ukuba ufumene iyeza wena kanjani bendikiya. Yanaza lo benzanjani Dwaba wena. ndiyandibona nenza njani kuthiwani Boy. ngathi ndiyaqeshwa ingandosusa wena ngesihlalo sakho Ngicela ufunda apha ndingxaki ongaboni amehlo amabuhlungu. ayibona ufunda le nto Yawuhamba apho ulibele ukudwaba into ongayaziyo. Dwabayo. Kanjalo lesivi kanjani? awuboni kaloku Ngibele kaloku. kuthiwa ndiqeshiwe bhuti ndiza ngomso hayi ngomso nguhamba ngubayixesha Thema ndiyazixelela sandijonge le nto. ukhawutsho uba ubona Wena. yho hayi i-interview yasekasi Ufumene umsebenzi ha? Uze ngomso ngo-6 ekuseni. Ngo-1 ekuseni. awuzi wena ne Yami le uxothiwe kaloku Yizo sikhule ngoyizo yo awuyibone kahle mhla make sure 880 siyemofethu Kuseni nganceda yintoni mfethu? Bayam, kancede man. Right? Kancede njengeswekile vesini. Kodwa sokulisi kodwa. Ngayro. Yo, ngecile. Intweni ibamba kanswekile macho ngama-like bone. Sike sigele lapho kuma kho nix. Andilambile akho swekile efondini. Ncede man. Noma ngimili mfethu. Yo, hayi bofonini. Siqhibele ukutya kalo. But ke ngithatha le. Hayi
Ayasiphambanisa le mani zwe ngiyithathile le elifika le kudala mina lapha ngoba. Senansi le. Yintoni ngathi nizoba kokwena ukuthi uvule kangaka? Boy.